Hello guys, sati bhai khan. Etu Medziphema town taxi parking la osor te ase. Location tu etu ase. Location tu etu taxi parking la osor te ase. Etu hotel la bahar te tu menu bana nai. Kali para etia item khan sob rakhi bole ase. Singara khan bi bhal banai. Aji 2 din hoise, kali para khulise etu. Apni khan ke menu dekhai dibo. Ki ki pai yate. Apni khan nijor sai bi sob pai yate. Chicken lollipop bi pabo, chow pabo, momo pabo, puri pabo, fried rice pabo. Sob pabole ase. Bana la manu chef to hoile bahar para order kurise. Tai to hoile to ekdom experience ase. Tai bana la to bishi mitha ase. Chicken lollipop aro chicken pokora banabole ase. Etia bana manu to smart ase. Yate etia banai ase. Chicken pokora, singara, aro etu ki koi? Dosa na ki koi? Khaja. Singara toh taza taza, taza taza banaise. Enika ase. A1 ase de, ekta khai kena taste kuribi ahi kena A1 ase. Bishi mitha ase khabole. Banai. Chicken lollipop बन रहा है अभी। देखो ऐसा है, इसको डिजाइन देखो। ओ, कितना पीस पर? हाँ? कितना पीस है? अभी जैसे पाँच तो है। पाँच छः पीस बना रहा है। अभी फाइनल होने के बाद में फिर दिखाएगा आप लोग को, ऐसा बना रहा है। Chicken lollipop leg piece laga ase etu toh. Aro yate banai ase. Ei, eman dangor dangor ase de. Bap, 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 bap. Taste hobo de, sati bhai khan, ahi kena taste kuribi. Etu toh leg piece, leg piece ase, leg piece. Leg piece pakai ase. Finally, etu leg piece hoi jaise. Finally, pakai kena eman dangor ase. Hobole ase. Sabi. Eman dangor ase de, khabole bhal ase de. Ahi kena taste.